Подготовьте, пожалуйста, свои камеры и начинать. А гости, остальные гости, они потихонечку будут к нам подтягиваться. Добрый вечер, дамы и господа. Добрый вечер, дорогие друзья. Очень приятно видеть вас сегодня у нас в гостях на теплоходе «Барин». Меня зовут Роман, я являюсь директором концертного танцевального клуба «Досуг». Более 15 лет мы проводим концертные программы. Мы разные проводим программы для того, чтобы было нам интереснее, веселее. И также мы проводим благотворительные концерты, которые вот как раз сегодня и состоится на теплоходе «Барин». Мне очень приятно, что нас поддерживают и поддерживали, и будут поддерживать, я надеюсь, Московское чувашское общество. И мы будем тесно сотрудничать. Сегодня у нас есть представители Чувашского московского общества. Я предоставлю им чуть-чуть позже слово. И я думаю, что они с удовольствием вам расскажут о жизни московской чувашской диаспоры в Москве. Вот. Но сегодня у нас вечер не обычный, а направлен именно на благотворительность. И мне очень приятно, что вы откликнулись, прочитали нашу информацию, узнали об этом. Мы созвонились с многими друзьями, с артистами. И это вдвойне приятно, потому что поддержка наша друг другу очень важна. И наша программа недаром называется «Возьмитесь за руки, друзья». Потому что кто поможет друг другу? Только друзья. Вот это очень важно. И я хочу сегодня начать программу своего авторского стихотворения, которое написал очень давно. Оно мне очень нравится, нравится очень многим нашим друзьям, которые приходят к нам на вечера. Мой милый друг, твори добро, и будь всегда со мной рядом, чтоб в жизни нашей все цвело весенним райским звездным садом. Желаю людям всей земли богатства, счастья, доброты, и чтоб сады у всех цвели, давая сочные плоды. И пусть рассвет, и пусть закат не портят наше настроение, как много в небе звезд горят, мы видим в них свои видения, улыбки, радость и тепло должны дарить мы откровенно. Тогда все будет хорошо, успех придет к нам непременно. Спасибо. Мы сегодня все средства, которые выручаем от нашего вечера, будем направлять Александру Павлову. Это наш друг, мы с ним уже давно списываемся через, правда, интернет, вот, разговариваем по скайпу, общаемся тесно. И вот пришло время, как бы необычно, не всегда так бывает, вот захотелось и сделал, да, а вот как-то оно шло, шло, что-то не ладилось, что-то срывалось. Но вот сегодня большой праздник такой церковный у нас, и, как я понимаю, Божья Матерь нам дала возможность сделать этот вечер. Я вам прочитаю диагноз, который поставлен Александру Павлову. Ему нужна операция, нужны лекарства. И, быть может, вы передадите им друзьям, своим бизнесменам каким-то, кто у вас есть. Может быть, на телевидении как-то это осветится с помощью московской чувашской диаспоры также. И мы будем об этом не один раз еще говорить. Значит, диагноз очень большой. Нужны средства на курс лечения, поддержание, обезболивание. Цена одной капельницы 25 тысяч рублей. Их нужно несколько. Саша проживает в сельской местности, где медицинскую помощь получить очень сложно. Всех, кому не безразлична судьба здоровья Александра, просим оказать помощь. Уверены, что найдутся отзывчивые и добрые люди, которые не останутся равнодушными и захотят помочь. На пользу пойдет любая сумма. Реквизиты банка для оказания помощи. Павлов Александр Витальевич, Самарская область, Сбербанк России, сберегательная книга, счет. Я вам, кому будет интересно, покажу, можно будет приписать себе, чтобы я как бы эти цифры все не рассчитывал. Внутреннее структурное подразделение Чаваш Саши Александр Павлов. И, как многие уже догадались, многие знают Александра, потому что мне многие писали, говорили, что его знают лично. И, кстати, Алексей Московский его знает. И здесь есть люди, которые с ним работали, помогали ему, уже помогали. Это тоже очень важно. Он пишет стихи, и вот прислал нам через интернет вот такое стихотворение. «Я прошу у Бога, чтобы утихли мои боли и болезни отступали от меня. Я очень хочу выйти на улицу и подышать свежим весенним воздухом. Я вам, друзья, здоровья желаю всем. Когда человеку больно, кто-то должен его приласкать, кто-то должен быть просто рядом, чтобы обнять и поцеловать. Когда человеку плохо и целый мир пополам, кто-то должен быть, кроме Бога, чтобы душу свою отдать. Когда человек потерян и не знает, как поступить, что должен быть мудрее. Извините, кто-то должен быть мудрее, посоветовать, но не учить. Это Александр Павлов. И как бы завершая свою речь такую небольшую, я хочу представить слово Валентине. Это сестра Александра, она сегодня также приехала на этот вечер. Валентина, можно вас? Пожалуйста. Валентина, сестра Александра, пожалуйста. Здравствуйте. Эпӗ Сашӑпа аслӑ Чемен ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Эпир унпа вунӑ класс пӗр класра вӗреннӗ. Саша ача чухне сире ырӑ кӑмӑллӑччӗ. Яланах ҫынна пулӑшма васкатчӗ. Но ун пурнӑҫӗнче инкек пулчӗ. Вӑл питӗ вӑйлӑ чирлерӗ. Паян вӑл мана звонить туса каларӗ. Валя тет, сӑвӑсене илсе кай-ха ман тет, вуласа пар-ха тет. Эп унӑн пӗр сӑввине вуласа парасшӑн сире. Мӗн тери илемлӗ пурнӑҫ. Эп пӗлмерӗм хаклама, ҫамрӑкла итлемерӗм, упрамарӑм сывлӑха. Ҫамрӑк чух эпир патвар, шутламастпӑр малалла. Аслисем каланине те итлеместпӗр пурнӑҫра. Чавса ҫывӑх, ҫыртма ҫук, тенӗ ӗлӗк ваттисем. Ҫамрӑк вӑхӑта ҫавраймӑн, текех килмӗҫ ҫав кунсем. Ҫывӑх ҫын хыт чирлесессӗн, ах, йывӑр-ҫке чунӑмра. Нимӗнле те пулӑшаймастӑн, эп, эп параттӑм хам чуна. Акӑ ҫитӗ ҫуркунне, хӗвел тухӑ ӑшӑтса, кайӑксем те вӗҫсе килӗҫ, ман чуна вӗсем лӑплатӗҫ. Спасибо. Спасибо большое. Да-да. Спасибо большое. Я немножко меняю программу. Я прошу извинения, потому что мы немножко уклоняемся чуть-чуть капельку. Но тема, в любом случае, она та же. Потому что у нас сегодня в гостях Вазген Оганесян. Я хочу его представить. Это человек мира, но у него спектакль сегодня, и он должен чуть-чуть раньше уехать. Поэтому прошу прощения. Я хочу вот именно в данном моменте открыть программу, чтобы начал Вазген Оганесян. Человек мира, поет на 8 языках, бывает в горячих точках нашей Родины, в разных бывал и бывает. И хочу сделать маленький анонс для вас, дорогие друзья. Кому будет интересно прийти 26 апреля на этот вечер, творческий вечер Вазгена Оганесяна сюда, на теплоход Барин в 19 часов вечера. Будем рады вас видеть. Ну что ж, встречайте, Вазген Оганесян! Спасибо большое. Я хочу начать выступление со слов своего знакомого скульптора, и он говорит, человек только потому человек, потому что он добр. Сегодня мы собрались по поводу, и каждый из нас внесет какую-то частичку своего сердца, а значит, мы с вами станем более человечными. Ну а музыка всегда помогала человеку возвышать свою душу. Я спою для вас две песни из репертуара Муслима Магомаева «Благодарю тебя» и «Ты всех милей и нежней». Благодарю тебя за песенность города и откровенного и тайного. Благодарю тебя, что всем было холодно, а ты оттаяла, оттаяла. За шепот и за крик, за вечер. вечность и за миг, за отгоревшую зарю. За смех и за печаль, за тихое прощай, за все тебя благодарю, за все, за смех и за печаль, за тихое прощай, за все тебя благодарю. Благодарю тебя за то, что по судьбе прошла, еще за то, что для другого сбудешься. Благодарю тебя за то, что со мной была, еще за то, что не забудешься. За шепот и за крик, за вечность и за миг, за отгоревшую зарю, за смех и за печаль, за тихое прощай, за все тебя благодарю, за все, за смех и за печаль, за тихое прощай, за все тебя благодарю, за все, за все, за все. Благодарю тебя. Спасибо. Ты всех милей и нежней, ты прекраснее всех. Мне с каждым днем все нужней слышать звонкий твой смех. Я лаской твоей опьянен, в улыбку твою я влюблен. Ты сердцу, как напев соловья, грусть и радость моя. Твою любовь я пронесу сквозь года, с другой я счастья не найду никогда. Ты сердцу, как напев соловья, грусть и радость моя. Свет первых встреч не погас, ярче день ото дня. Тепло твоих ясных глаз согревает меня, и с ними беда не страшна. Любовь расцвела, как весна. Ты сердцу, как напев соловья, грусть и радость моя. Твою любовь я пронесу сквозь года, с другой я счастья не найду никогда. Ты сердцу, как напев соловья, грусть и радость моя. Спасибо, любимые мои. Будьте счастливы и до будущих встреч. Спасибо, Вазген, что ты сегодня пришел, нашел время, уделил, потому что это очень важно, благотворительность, которую мы проводим именно сегодня. Кто поможет нам, кроме нас самих? Это очень важно. Еще раз хочу это подчеркнуть. Ну что ж, Вазген, тебе творческих успехов, хорошего настроения, чтобы все у тебя было замечательно, и ждем тебя на твой вечер. И еще раз хочу напомнить вам, друзья, 26 апреля в пятницу здесь будет творческий вечер Вазгена Оганесяна. Песни Серова и Повороте, Богомаева и других-других интересных наших замечательных исполнителей. Всего доброго, до новых встреч. Ну что ж, дорогие друзья, а наш вечер продолжается. И я хочу сегодня представить слово нашим друзьям, которые приехали сюда из Чувашии, поддержать Александра Павлова. Это руководитель делегации Союза чувашской молодежи «Сувар», Цыпленков Олег Михайлович, почетный представитель. И мне очень приятно, что я вот сегодня уже говорил об этом, что Олег уже помогал и помогали Александру Павлову в свое время. Но видите, как пути Господни неисповедимы. И сегодня на этом уютном теплоходе «Барин» Олег вместе с нами, с концертным танцевальным клубом «Досуг» будет представлять своих друзей, которые приехали вместе сюда. Предоставляю слово тебе, пожалуйста. Спасибо. Хисеплӗ ентешсем, йышӑнса илсемӗр Чӑваш ҫӗршывӗнче хӗрӳллӗ салам. Салампа пӗрлех сире паянхи каҫ хӑвӑр ӗҫӗрсене пӑрахса ҫакӑнта килнӗшӗн тав тӑвасшӑн. Сире тата Романа тав тӑвасшӑн, Вазгена тав тӑвасшӑн. Пурте кам май ҫитнӗ таран хамӑр ентеше пурнӑҫра такам та инкеке кӗрсе кӗме пултарать. Кӑҫта ӳкессине пӗлнӗ пулсан тӳшек хураттӑмӑр тееҫҫӗ, никам та пӗлмест. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр пӗр-пӗрне пулӑшмарӑмӑр тӑк чӑвашсем, кам ӗнтӗ пулӑшӗ пире. Ҫавӑнпа та ҫак ырӑ кӑмӑллӑ концерта йӗркелекенсене тепӗр хут тав тӑвасшӑн. Пире ӗнтӗ май ҫитнӗ таран пулӑшма ыйтрӗҫ те эпир Шупашкартан килтӗмӗр хамӑрӑн пӗчӗк делегаципе. Ирӗк парсамӑр мана вӗсемпе паллаштарма. Тархасшӑн хӗрсем тухӑр кунта пурте. Эсир ӗнтӗ паллатӑр та пуль, малтан пуҫлатпӑр ӗнтӗ пирӗн паллӑ ҫын, Эмине преми лауреачӗ тата Эмине ушкӑн ертӳҫи, паллӑ композитор, Чӑвашра ун юррисене пӗлмен ҫын та ҫуккӑ пуль, Надежда Заводскова тархасшӑн. Юнашарах Кӗмӗл сасӑ конкурсӑн дипломанчӗ тата пӗлтӗр Истанбулта, Турцинче Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑкӗсем вунпиллӗкмӗш фестивалӗн лауреачӗ Светлана Иванова-Мердень. Чи ҫамрӑккин те пирӗн Светлана Алиса Чайникова Ахахпи. Вӑл питӗ пултаруллӑ ҫамрӑк, вунтӑххӑрта кӑна пулсан та вӑл халех хӑйӗн йӗрне хӑварнӑ чӑваш культуринче. Мӗншӗн тесен кӑҫал 2013 ҫулта республикӑра питӗ вӑйлӑ ҫак пек ӑмӑрту пулчӗ. Чӑваш пики. Кашни районта иртрӗҫ ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ ӑмӑртусем. Кашни районта вуншар-вуншар хитре, чипер, пултаруллӑ, маттур чӑваш хӗрӗсем хутшӑнчӗҫ. Ҫавсем районти ҫӗнтерӳҫӗсем Шупашкарта, чи маттуррисем хушшинче вара, чи хитрисем хушшинче вара, чи пултаруллисем хушшинче вара чӑваш пики 2011 ҫулта пирӗн Ахах пиво бази Матраханара. Нумай ӗнтӗ калама кирлӗ мар пуль, ӗнтӗ халӑх пӗччен сурать, типсех пырать, халӑх сурать, кӳлӗ пулать тет. Эпир те чӑвашсем яланах пӗр-пӗрне нимелле пурӑнма хӑнӑхнӑ. Паян та эпир нимере сире тав Александр Павлова чӑваш Сашшине пулӑшма нимене килнӗшӗн. Халӗ пирӗн пӗрремӗш чӑн малтанах Алиса сӑмах илет. Ырӑ каҫ пултӑр, тӑванӑмӑрсем, ырӑ каҫ пултӑр, юратнӑ пирӗн тӑвансем. Сире чӑваш хӗрӗсенчен, чӑваш халӑхӗнчен хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам калас килет. Йышӑнса илсемӗр манран юрӑ парне, юрӑ ячӗ Илемпе юрри тархасшӑн. Тавтапуҫ. Ну, мне хамӑр уява малалла тӑсса сире тепӗр черетлӗ юрӑ парнелес килет. Вӑл пирӗн мӑнаҫлӑ та аслӑ Атӑл шывӗ ҫинчен тархасшӑн. Сире валли юрӑ парни пултӑр. Юрӑ ячӗ Атӑл юхать. Ку юрра пӗлетӗр пулсан манпа пӗрле юрлама пултаратӑр. Тархасшӑн. Атӑл юхать, ҫыран ҫинче тӑратӑп пӗччен, Чӗлхе сӑнатӑп темӗнччен. Тӑван пекех епле унпа, Вӑхӑт шӑвать пӗр чарӑнмасӑр шывӗ юхать. Тӗп-тӗр куҫран куҫҫулӗ тухать, Шавлать, кашлать ман Атӑлӑм васкать. Ҫунат сарса ҫӗкленчӗҫ тӳпене. Нумай-ҫке вӑхӑт иртрӗ унтанпа. Юхать ҫавах-ҫке Атӑл шавласа, юхать ҫавах-ҫке Атӑл шавласа. Иртнӗ ҫулла ҫухатрӑм савнӑха мӑшӑра, Халӗм яланах пӗчӗк мӑнукпа. Аса илетӗп хам ҫамрӑклӑха, аса илетӗп ҫамрӑклӑха. Вӑл юхать, мана кӑна туйӑнать. Ҫыран ҫинче тӑратӑп пӗчченех, аса килет ман пурнӑҫӑм вӗҫех, аса килет ман пурнӑҫӑм вӗҫех. Тавтапуҫ. Телей сунас килет сире, тӑванӑмӑрсем. Телей вӑл пирӗн чунра, пирӗн чӗресенче. Тавах сире. Телейлӗ пулӑр. Упрӑр хӑвӑр юратӑва. Спасибо большое за красивый голос, красивые песни. Олег, я хочу представить тебе слово, потому что ты у нас сегодня будешь так же, как ведущий, потому что мне будет сложно представлять твоих друзей. Я думаю, что мы вместе как раз и будем вести программу. Олег, наш друг, Олег Михайлович, да? Правильно понимаю? Вот. И я, Роман Михайлович, пожалуйста. Ну, мне Алиса Агах пи делали, тогда юрлать. Но Агах пи, пӗлетӗр пуль, Агах ӗнтӗ вӑл чӑвашла, вырӑсла куҫарсан бриллиант не пӗлтерет. Ятне ӑна эпӗ ӗнтӗ шыраса тупрӑм темелле, пӗрле ӑна кӑмӑла карӗ. Ман шутпа вӑл пирӗн чӑваш халӑхӗн чӑн-чӑн ахахӗ. Ӑна яланах ҫавӑн пек таса, питӗ ҫутӑ, ырӑ, ахах пулма эпӗ паллах пуласса шансах тӑратӑп. Халӗ вара ӗнтӗ сцена ҫине эсир пӗлекен, хӑйӗн ятне тахҫантанпа чӑваш халӑх хушшинче сарнӑ, мухтавлӑ унӑн юррисем пурте ӑна юратаҫҫӗ. Надежда Заводскована кӗтсе илме тӑрӑшрӑм. Алӑ ҫупса. Телейлӗ каҫ сире пурне те, аякри, инҫетри тӑвансем, ҫывӑх тӑвансем. Аван пурӑнатӑр-и? Шупашкар саламне йышӑнатӑр-и? Айтӑр эппин, карӑмӑр пурте пӗрле. Ташлама хатӗр-и? Ташламалӑх ӗҫмен пуль кӑштах эсӗр, хӗрсе ҫитмен кӑштах. Пӗрер черкке хӗрмелле хӗрсан вара питӗ лайӑхла ташлама. Айтӑр карӑмӑр пурте пӗрле. Шупашкар калаҫать илемлӗ юрӑпа. Сире эпӗ Чӑваш радиончен салам яратӑп. Чӑваш радионче ӗҫлекен пирӗн дикторсем Маргарита Кабитова, паллах, Виктор Виталий Прохоров сире питӗ пысӑк салам яраҫҫӗ. Йышӑнса илсемӗр. Ҫак позывнӑйсемпе ӳснӗ ҫапла эпир. Оп. Шупашкар калаҫать. Чӑваш Ен Шупашкар калаҫать, шӑнкӑрав пек сасси янӑрать. Ырӑ сывлӑх ӑнӑҫу пире сунать, ҫӗнӗ хыпарпа паллаштарать. Шупашкар калаҫать, Шупашкар. ятне ҫӳлте тытать. Ӗҫӗме тӑван хаклать, чӗрене ӑшӑтать, пурнӑҫ ҫулӗпе утма хушать. Шупашкар калаҫать, Шупашкар, сан хӗвелӗ курма саламлать. Ирхине, каҫхине юрату саламне парнелет-ҫке пире Шупашкар. Ирхине, каҫхине юрату саламне парнелет-ҫке пире Шупашкар. Шупашкар калаҫать. Шупашкар калаҫать, Шупашкар, сан хӗвелӗ курма саламлать. Ирхине, каҫхине юрату саламне парнелет-ҫке пире Шупашкар. Ирхине, каҫхине юрату саламне парнелет-ҫке пире Шупашкар. Ирхине, каҫхине юрату саламне парнелет-ҫке пире Шупашкар. Шупашкар саламӗ хыҫҫӑн сире вара ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламласа илемлӗ юрӑ пур. Сан ҫуралнӑ кун паян, ҫуралнӑ кунсем ҫук-и кунта сирӗн? Хӑшӗн пулнӑ-ха? Хӑшӗн пулнӑ? Манран диск парне пулать. Аха, ҫӗнӗ дисксем пур кунта, ҫӗнӗ тӗрӗсем пур, чӑваш тӗррисем, курмаллисем дисксем пур, итлемеллисем пур. Юрӑ вара малалла карӑмар, сан ҫуралнӑ кун паян юрӑпа малалла карӑмар. Ташлапӑр. Чӳречӳне уҫса ярсан, ҫут тӗнчене каласан, сана пире хӗвел чӗнет, хӑйпе пӗрле савӑнма кӗтет. Сана пире хӗвел чӗнет, хӑйпе. Чтобы ваш талант никогда не пропадал от нашего стола вам гостинчик. Ай-ай. Конечно. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Ай-ай. Ман хамра диск парне. Ан васкар-ха, пожалуйста, тархасшӑн. Малалла пирӗн ертсе пыраканне Олег Михайлович тархасшӑн. Сире сӑмах. Тавтапуҫ. Пирӗн чӑваш халӑхӗ тӗлӗнмелле талантлӑ та маттур халӑх. Вӗт кашни чӑваша илсен вӑл пӗр ӗҫ кӑна мар, пӗр харӑс виҫӗ ӗҫ тума пӗлет. Виҫ-тӑват ӗҫ сахалтан та. Унсӑрӑн пуҫне юрлама та, ташлама та, сӑрлама та, сӑвӑ калама та мӗн кӑна пултармасть пирӗн халӑх. Ытти ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинчи ытти халӑхсемпе танлаштарсан эпир нимӗнпе те катӑк мар. Паллах, калама эпир чи ӑсли, чи хӑватли, чи лайӑххи тесе. Эпир ыттисемпе пӗртан. Ҫакна ӗнтӗ пӗлтӗр Истанбулта иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑкӗсен 15-мӗш фестивалӗ Курултая те кӑтартса пачӗ. Унта Европӑран, Азирен, Африкӑран, вӑтам тинӗсрен тӗрлӗ 30 ытла патшалӑхран пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксен хушшинче чӑваш делегацийӗ тивӗҫлӗ пулчӗ. Пире хамӑрӑн культурӑна, хамӑрӑн ӗҫченлӗхе кӑтартма пултартӑмӑр. Чӑн малтанах, паллах, Светлана Мерден тӑрӑшнипе. Вӑл ҫак фестивалӗн лауреачӗ пулчӗ. Халь вӑл сирӗн патра хӑнара тархасшӑн кӗтсе илер ӑна. Пӗр каҫ пултӑр пурне те. Сире ҫуркунне ҫитнӗ ятпа саламлатӑп. Мантан юрӑ парни пултӑр ҫурхи вӑрманта. Манпа пӗрле юрлатпӑр чӑваш халӑхӑн юрри. Карӑмӑр. Ҫурхи вӑрманта саркайӑк юрлать, саркайӑк юрлать, сасси янкаять. Ҫӗр килемлӗ ачалӑх каҫсенче ик тухатӑп, ик тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Ҫӗр килемлӗ ачалӑх каҫсенче ик тухатӑп, ик тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Ак паян сана куртӑм ҫакӑнта. Кӑвак куҫусем ҫиҫеҫҫӗ кӑна. Кантават хитре пек кӑвак куҫсене эп тахҫанах, эп тахҫанах сӑнаса. Анчах сӑмах, анчах сӑмах ҫитмен-ши? Юрататӑп тесе сана калама. саламӗ Эс мана юрат. Унччен тӗл пулман, халиччен эс курман, ман пирки сан пулман, тек тулаймӗ нихӑҫан. Ман пирки сан пулман, тек пулаймӗ нихӑҫан. Эс мана юрат, юрат, мӗнле куҫу курать. Эс мана юрат, юрат, мӗнле чӗрӳ хушать. Эс мана юрат, юрат, мӗнле куҫу курать. Эс мана юрат, юрат, мӗнле чӗрӳ хушать. Сивӗненкен сӑмахран иртеймесӗпе хамран каҫарсам мана паян эпӗ улшӑннӑ ырантан каҫарсам мана паян эпӗ улшӑннӑ ырантан эс мана юрат юрат мӗнле куҫу курать эс мана юрат юрат мӗнле чӗрӳ хушать эс мана юрат юрат мӗнле куҫу курать эс мана юрат юрат мӗнле чӗрӳ хушать. Лайӑххи те пур манра, япӑххи те ман ҫумра. Эс юрат мана ҫапла, пулаймастӑп урӑхла. Эс юрат мана ҫапла, пулаймастӑп урӑхла. Эс мана юрат, юрат, мӗнле куҫу курать. Эс мана юрат, юрат, мӗнле чӗрӳ хушать. Эс мана юрат, юрат, мӗнле куҫу курать. Эс мана юрат, юрат, мӗнле чӗрӳ хушать. Эс мана юрат, юрат, мӗнле чӗрӳ хушать. Спасибо большое за красивые песни, красивое исполнение, что вы приехали поддержать Александра Павлова. Ну что ж, Олег Михайлович, пожалуйста, вам слово. Но мне тӑвансем, паян патра ахах пата ахах мерчен килтӗм. Но мерчен мӗнекене пӗле пӗлӳ вырӑсла. Вӑл ӗнтӗ коралл, кораллтан тунӑ. Ахах мерчен мӗн авалтан чӑвашсем ӗнтӗ хакланӑ кӗмӗл, кӗмӗлпе пӗр пекех. Ҫавӑнпа та чи хитре хӗрсене те эпир ахах та мерчен ят панӑ. Халӗ вӗсем фильма килнӗ, халь татах сцена ҫинче ахахпи. Ахах эсир пӗлетӗр пулсан, бриллиант, вӑл хитре, илӗртӳллӗ, анчах та вӑл питӗ ҫирӗп минерал. Ӑна нимпе те касаймастӑн, вӑл хӑй хуть кама та ҫӗнтерме пултарать. Вот хальхи ҫак пикен характерӗ те ҫав минерал пекех. Вӑл хитре, илӗртӳллӗ, анчах та вӑл питӗ ҫирӗп характерлӑ. Вӑл пӗр харӑс икӗ ҫӗрте вӗренет, музыка училищинче тата Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче. Тата унсӑрӑн пуҫне вӑл вӗреннӗ вӑхӑтрах ӗҫлет те, вӑл чиркӳ хорӗнче ӗҫлет, юрлать. Тата вӑл халь питӗ нумай ӗҫсем тӑвать обществӑллӑ пурнӑҫра. Вӑл чӑваш ҫамрӑкӗсен Сувар пӗрлешӗвӗн хастарӗ. Эпир ҫулла ҫитес Аслӑ Пухура ӑна сӗнесшӗн чӑваш ҫамрӑкӗсен Сувар пӗрлешӗвӗн элтеперӗ пулма. Эсӗ хирӗҫ мар-и? Мӗнле пек? Аван, халь сӑмах Ахахпине. Тавтапуҫ, питӗ кӑмӑллӑ. Сирӗн кӑмӑлӑрсем мӗнле хамӑр уява мала тӑсатпӑр-и? Тӑсатпӑр пулсан питӗ аван. Манӑн сире тепӗр юрӑ парнелес килет. Юрӑ ячӗ «Чун савни». Хӑвӑр чун савнине юратни ҫинчен нихӑҫан та калама ан манӑр. Яланах илемлӗ те ҫепӗҫ юрату сӑмахӗсем каласах тӑрӑр. Апла пулсан манпа пӗрле юрлатпӑр, ташлатпӑр, савӑнатпӑр, карӑмӑр. Сире валли юрӑ пачӗ чун савни. Оп, оп, опа! Сана пӗрре курсан-ҫке саврӑм санпа эп пултӑм ичен. Чуна уҫса санпа калаҫрӑм, эс манӑн, манӑн ичен. Ах, савниҫӗм, чун савниҫӗм, эсӗ манӑн, манӑн ичен. Чуптусамччӗ, эс чуптусамччӗ, унсӑр тӑратӑп пӗрсем. Мана чашӑ Пуҫусӑр тытӑр кайӑк ҫаврӑнса, мана чашӑн эсӗ ҫупӑрла. Ҫут ҫалтӑр тӑтӑр тӑтӑрам савса, ыйтатӑп эпӗ, эпӗ ӑнланатӑп. Туятӑп, куратӑп, пӗрех ҫыртатӑп. Сана пӗрре курсах-ҫке саврӑм санпа эп пултӑмччен. Юратӑва пулах ҫухатрӑм эп халӗ, халӗ пӗччен. Ах, савниҫӗм, чун савниҫӗм, эсӗ манӑн, манӑн ирчен. Чӗп-тусамччӗ, эс чӗп-тусамччӗ, унсӑр тӑратӑп пӗлсем. Мана чашӑн ыйтӑва, пуҫусӑр тытӑр кайӑк ҫаврӑнса, мана чашӑн эсӗ ҫупӑрла. Ҫут-ҫалтӑр тӑтӑр тӑтӑрам савса, ыйтатӑп эпӗ, эпӗ ӑнланатӑп. Туятӑп, куратӑп, пӗрех ҫыртатӑп. Алӑсем ӑҫта сирӗн ӳсмесем, Кармар манӑпа пӗрле юрлатпӑр. Оп, оп, опа! Мана чашӑн ыйтӑва, пуҫусӑр тытӑр кайӑк ҫаврӑнса, мана чашӑн эсӗ ҫупӑрла. Ҫут-ҫалтӑр тӑтӑр тӑтӑрам савса, ыйтатӑп эпӗ, эпӗ ӑнланатӑп. Туятӑп, куратӑп, пӗрех ҫыртатӑп. Тавтапуҫ нумайлӑ маттурсем, эсир аллисене шеллеместӗр вот ҫапла маттурсем. Ну, мне тепӗр юрӑ парни сире валли пултӑр, юрӑ ячӗ «Ҫуркунне». Вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Сирӗн Питӗрте нихӑҫан та кулӑ ан сӳнтӗр. Сире яланах сенкер те ҫутӑ таса кӑвак тӳпе хӳтӗлесе тӑрӑтӑр. Апла пулсан йышӑнса илсемӗр юрӑ парне ҫуркунне! Ешӗл шурӑ курӑк, авӑнать, явӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр. чунсӑрти яланах ҫуркунне пултӑр. Тавах. Маттур-и? Ну, тепӗр кун алӑ ҫупса алӑсем маттуррине. Маттур, Агафья, маттур. Ӗнтӗ пирӗн халӑх питӗ тарӑн шухӑшлӑ юрӑсем тата тӗлӗнмелле ӑслӑ философиллӗ сӑмахсем. Сӑмахран, шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхать, шыв юхать те чул юлать. Шухӑшлӑр-ха тӑвансем, ӗмӗр иртет, кун юлать. Вот ӗнтӗ тин кӑна пӗр ӗмӗртсе карӗ. Паянхи кун та ҫитес ӗмӗрсенче юлтӑр тесен те эпир хамӑрӑн ятарласа видеокамерӑпа килтӗмӗр. Ҫак концерта тата сирӗн ырӑ кӑмӑллӑ концерта хутшӑннине эпир паратпӑр хамӑр телеканалта, сӑмах май, Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сувар пӗрлешӗвӗн интернетра, Ютубра хӑйӗн чӑвашла телеканал пур. Унта эсир тӗрлӗ ӗҫҫи эпир ирттерекен ӗҫсене курма пултаратӑр. Тата унта видеоклипсем пур, ҫавӑнта Ахах пике пур, Мерсен те пур, тата ытти эстрада ҫӑлтӑрсем пур. Ӑна тупма питӗ ҫӑмӑл. Интернетра е Яндексра, е Майлра, хуть те ӑҫта та Сӑвар ТВ тесе пусмалла та вара унта пирӗн канала курма пултаратӑр. Тархасшӑн кӗрӗр, ҫырӑр, эпир сирӗнпе ҫыхӑну тытма хавас. Халь ӗнтӗ сцена ҫинче татах эсир юратнӑ, асамлӑ, пултаруллӑ, тӗлӗнмелле ӗҫчен, тараватлӑ, талантлӑ Надежда Заводскова. Тарашка телепӗр. Хатӗре? Хатӗр. Ну, мне эпир ӗнтӗ чӑваш Сашишӗн пӗрер черкке ун сывлӑхӗшӗн ӗҫетпӗр те ӑна вӑй-хӑват паратпӑр ҫапла-и? Вара малалла каятпӑр, ӑна, паллах, юрату эпир сӗнетпӗр. Тӗнчене, пурнӑҫа юраттӑр вӑл. Эпир ӑна ӗнтӗ пулӑшсах тӑрар пурте пӗрле. Пулӑшатпӑр-и? Пулӑшатпӑр! Малалла карамар! Юбилейная песня. Ташлама тухӑпӑр-и? Выходим танцевать. Много лет уж тебе, вот настал юбилей, И собрал он к тебе и родню, и друзей. Веселитесь теперь от души для души, Юбилей ведь, поверь, не сидеть же в тиши. Веселитесь теперь от души для души, Юбилей ведь, поверь, не сидеть же в тиши. Так же глазки горят, что и раньше твои, Благодарность дарят бесконечно они. Веселитесь теперь от души для души, Юбилей ведь, поверь, не сидеть же в тиши. Веселитесь теперь от души для души, Юбилей ведь, поверь, не сидеть же в тиши. Лишь здоровье тебе, плюс удачи во всем. Я желаю, любя, при народе честном. Веселитесь теперь от души для души. Юбилей ведь, поверь, не сидеть же в тиши. Веселитесь теперь от души для души. Юбилей ведь, поверь, не сидеть же в тиши. Так живи же всегда, принося лишь тепло, Вспоминай иногда детство то, что ушло. Веселитесь теперь от души для души. Юбилей ведь, поверь, не сидеть же в тиши. Веселитесь теперь от души для души. Юбилей ведь, поверь, не сидеть же в тиши. Веселитесь теперь от души для души. Юбилей ведь, поверь, не сидеть же в тиши. Юбилей ведь, поверь, не сидеть же в тиши. Аплодисменты друг другу. О, о. Пирӗн уяв хӗрсех пырать малаллах. Анларӑр, анларӑр малалла тепӗр илемлӗ юрне ҫинчех яра пар сразу. Харӑма ташлапа. Юрату пӗртен-пӗр юрату юрӑ. Оп. Юхма Мишши сӑвви. Юрататӑп эпӗ хурӑна, яштака та кӗвӗ шураран. Юрататӑп тусӑмшӑн сана, кӑмӑлу питех те ырӑран. Юрататӑп тусӑмшӑн сана, кӑмӑлу питех те ырӑран. Ӗмӗт шухӑш манӑн сан ҫинчен, пуринчен те хаклӑ ҫын ҫинчен. Ӗмӗт шухӑш манӑн сан ҫинчен, пуринчен те хаклӑ ҫын ҫинчен. Юности саркайӑк хырлӑхра, мӑшӑрне ҫӗн юрӑ пехиллет. Яланах ӗҫре те каярах, ман чӗре ҫӗн юрӑ кӗвӗлет. Яланах ӗҫре те вӑйӑрах, ман чӗре ҫӗн юрӑ кӗвӗлет. Кашни юрӑ юрату ҫинчен, пуринчен те хаклӑ ҫын ҫинчен. Кашни юрӑ юрату ҫинчен, пуринчен те хаклӑ ҫын ҫинчен. Сӑн хитрине те кирлӗ мар, чун-чӗре пулса, чӑлах пулсан, пӗр-пӗрне ыр кӑмӑлшӑн савать. Мӗн тери телей чунтан савсан, пӗр-пӗрне ыр кӑмӑлшӑн савать. Мӗн тери телей чунтан савсан. Ҫакӑ ман пӗрремӗш юрату, ҫакӑ ман пӗртен-пӗр юрату. Ҫакӑ ман пӗрремӗш юрату, ҫакӑ ман пӗртен-пӗр юрату. Юрлама ҫуралнӑ кайӑксем, юрлама пӑрахмӗҫ ӗмӗрне. Юратма ҫуратнӑ чӗресем. эпир каллех сирӗн умма чӗнетпӗр. Хӑйсен илемлӗ те хитре юрӑсене парнелеҫҫӗ паян. Олег Михайлович, сире сӑмах. Ну, паҫӑр каларӑм эпӗ, пирӗн чӑваш халӑхӗ ытти халӑхсенчен нимпе те катӑк мар, пуринпе те пӗртан тӑрать тесе. Хӑш-пӗр чухне ытти халӑхсем пиртен тӗслӗх илеҫҫӗ. Сӑмах май каласан, пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗ, вӑл ӗнтӗ 1992 ҫултанпа унта йӗркелени, ҫавӑнта пирӗн чӑваш ҫамрӑкӗсен сӑвар пӗрлешӗвӗ кӗрет. Ҫак организацин девиз пур. Вӑл девизне илнӗ чӑваш сӑмахӗсене эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Кашни аслӑ пухурах пирӗн пуҫлӑхсем ҫак сӑмаха тӑрса калаҫҫӗ чӑвашла, вара пӗтӗм делегатсем, пӗтӗм тӗрӗк халӑхӗсем ҫак сӑмаха калаҫҫӗ чӑвашлах. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Халь мана ирӗк парсан ҫак сӑвӑран пӗр-ик куплетне сире вуласа парасшӑн. Петӗр Хусанкай сӑвви. Вӑл питӗ маршрутпа ҫак вилӗмсӗр сӑвӑ питӗ кирлӗ ҫак сӑвӑ пире. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, вӑйлатса ӑс-хал мулне. Кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен ҫулне-йӗрне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Манӑн ҫирӗп шухӑшпа эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Пӗр вӑрман пулсан этемлӗх тӗрлӗ йывӑҫ пур унта. Кашласа кӑна ӳсмелӗх вырӑн ҫитӗ вӑрманта. Каснӑ, вӑтӑрнӑ пире, кӑкласа кӑна хӑртман пуль. Вӑрлӑх шӑтнӑ пурпӗрех. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Мӗн чӑваш чӗлхи илтетпӗр хӑш чухне чӑвашранах. Йӗрӗнсе пӑхса илетпӗр ҫав йышши каҫрашкана. Кӗҫҫе пит вӑл, кӗлмӗҫ чун, куҫранах ӑна калатпӑр. Ӳк те ҫурӑл, хыпта ҫун. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Ҫапла пулнӑ. Халӗ тархасшӑн мерчене кӗтсе илетпӗр, алӑ ҫупса. Сире валли тепӗр юрӑ саламӗ тӗл пултӑм эп савнине. Карама? Тӗл пултӑм эп савнине, сар хӗвел. Тепӗр юрӑ саламӗ ахальтен пулмасть-ҫке тӗлпулу. Пурнӑҫӑн пур хӑйӗн тӗп саккунӗ, Ахальтен пулмасть-ҫке тӗл пулу. Кашни ҫыннӑн пур телейлӗ кунӗ, Маннипе пӗрлешрӗ сан ҫулу. Кашни ҫыннӑн пур телейлӗ кунӗ, Маннипе пӗрлешрӗ сан ҫулу. Тав-тава пек сана савниҫӗм, Сывӑ пултӑр пирӗн тӗлпулу. Халӗ чӗрере ҫиҫет чыс ҫиҫӗм, Кӑмӑла ҫӗклет сан йӑл кулу. Чӑннине калатӑп шутламанччӗ, Ӑнсӑртран санпа эп тӗл пулма. Парнелерӗн юрату ҫуначӗ, Чуп туса пусрӗтӗн тутама. Парнелерӗн юрату ҫуначӗ, Чуп туса пусрӗтӗн тутама. Тав-тӑватӑп эп сана савниҫӗм, Сывӑ пултӑр пирӗн тӗлпулу. Ҫӗр ҫырли пек туйӑм саншӑн пиҫнӗ, Сӗртӗнсен ҫиҫӗнтерет аллу. Пурнӑҫӑн пур хӑйӗн тӗп саккунӗ. Ахальтен пулмасть-ҫке тӗлпулу. Юратсан ҫут туйӑм ӗмӗр ҫунӗ, Нихӑҫан та пулмӗ уйрӑлу. Юратсан ҫут туйӑм ӗмӗр ҫунӗ, Нихӑҫан та пулмӗ уйрӑлу. Тав-тӑватӑп эп сана савниҫӗм, Сывӑ пултӑр пирӗн тӗлпулу. Ҫӗр ҫырли пек туйӑм саншӑн пиҫнӗ, Сӗртӗнсен ҫиҫӗнтерет аллу. Тав тӑватӑп эп сана савниҫӗм, Сывӑ пултӑр пирӗн тӗлпулу. Ҫӗр ҫырли пек туйӑм саншӑн пиҫнӗ, Сӗртӗнсен ҫиҫӗнтерет аллу. Тав-тӑватӑп эп сана савниҫӗм, Сывӑ пултӑр пирӗн тӗлпулу. Ҫӗр ҫырли пек туйӑм саншӑн пиҫнӗ, Сӗртӗнсен ҫиҫӗнтерет аллу. Тавтапуҫ. Спасибо. Как отблеск от заката, костер меж сосен пляшет. Ты что грустишь, бродяга? А ну-ка улыбнись. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Мечтами и песнями мы каждый вдох наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Тавтапуҫ, тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Этот день рождения Елены Соловьевой на проспект Мира, дом 21. Это дом моды Славы Зайцева, кольцевая радиальная, здесь без разницы. Со стороны улицы Дурова вход, кафе «Слава». Кто там был, кто там не был, но надеюсь на то, что вы придете поддержать замечательную, талантливую женщину, красивую исполнительницу человека красивого в этот день, 15 апреля. Будем ждать вас подарки. Удачи, счастья и любви, и весеннего настроения. Следующая и еще одна песня для вас. Шангарши Юхтар Шангардаца. девочкам, чтобы ваш талант никогда не пропадал. Просто вы прелесть. Я хочу заранее сказать, просто я 15 числа уезжаю в командировку. Считайте, что я возле вас присутствовала в этот день. Это мой сюрприз просто от нашей школы. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо, благодарю. Ну, еще одна песня для вас. Будет пошла пыль. Сказать своим друзьям, кому будет интересно приехать летом отдыхать с детьми, с семьями или там поодиночке как-то по ходу, вы воспользуетесь этой прекрасной, уникальной, я считаю, и доступной, хочу это даже подчеркнуть, услугой Софьи. Вот туристический бизнес. Добрый вечер, дорогие друзья. Я вообще-то, конечно, татарка по национальности, но я хожу на всякие вечера, но чувашские вечера мне очень тоже нравятся, просто очень весело, просто молодцы, культурно очень проводите время. Я, значит, хотела бы еще сказать, значит, предложить как бы дружбу и так далее. Значит, у меня частный бизнес, он не только бизнес, просто я хочу делать людям очень добро, просто это было, значит, приобретено как бы для своих детей, но тем не менее, чтобы оно там не пустовало и так далее, у меня, значит, под Евпаторией, в 20 километрах от Евпатории есть, значит, частный сектор на 30 койко-мест, условия разные, от бизнес-класса там до люксовских номеров, и очень, скажем так, приемлемые цены. Просто я не из-за того, что, значит, держу это все, а для того, чтобы просто, значит, содержать это помещение. Вот поэтому я бы очень хотела бы, чтобы вы приехали со своими детьми, особенно там детские пляжи, великолепные, песчаный берег, все это бесплатные пляжи. Это в 20 километрах от Евпатории. То есть, значит, бесплатный пляж, это одно. И второе, значит, буквально где-то в 100 метрах от этого пляжа, значит, находится Грязево лиман. Остеохондроз, полиартрит, суставы лечит. Вот. А там же рядышком через дорогу голубая глина, которая омолаживается, убирает целлюлит, а значит, заболевания рассасываются. Так что я бы хотела бы, чтобы вы, воспользуясь случаем, значит, приезжали ко мне. Цены, значит, очень приемлемые. Просто я же еще раз повторюсь, что не ради пополнения, так, значит, скажем так, кармана, потому что ради пополнения кармана я еще в другом бизнесе работаю, скажем так, это тоже таможенник-конфискант, значит, цены очень низкие, это уже если конкретно надо будет, вы позвоните, я вам все расскажу. Я работаю на растаможке. Вот. И хочу сказать, здесь, значит, цены такие, это все зависит от месяца. Если это будет в мае, в июне, где-то 200 рублей с человека, это разве деньги? За сутки человек за жилье. Музыканты, вот вы сегодня приехали, вы тоже пришли на этот концерт поздравить друзья, сделать ему такой, как бы вот от вас именно подарок на какое-то время приехать и полечить, потому что у него позвоночник сломанный, и ему нужно обязательно вот, и операция, и в то же время какая-то релаксация, да, и эти грязи, и эти глина голубая, я думаю, что будет ему как-то полезно. Поэтому, может быть, всем миром мы сделаем такую поездку для Александра Павлова. Хорошо, нет проблем, конечно. Еще самое главное, хочу сказать, что там, значит, я местного врачей приглашаю, там очень по минимальным ценам делают массажи на все тело. То есть, хочу сказать, что здесь массаж, вы сами знаете, сколько стоит. А там массаж вам сделают за 300, за 500 рублей на все тело. Что мы вместе всегда, наша дружба прочна и крепка. Где бы ни были мы, расцветает весна и зовет нас с собой иногда. Где бы ни были мы, расцветает весна и зовет нас с собой иногда. Мы играем, поем свои песни любви, посвящаем поэм, баллады, стихи. И как дети земли наши души близки, как цветы мы красивы, нежны, дороги. И как дети земли наши души близки, как цветы мы красивы, нежны, дороги. Жизнь прекрасна у нас и в походах, в делах. Мы сближаем людей, говорим добрый час, зажигаем огонь, яркий пламень у костра, согревает своей теплотой. Это класс. Зажигаем огонь, яркий пламень костра, согревает своей теплотой. Это класс. Вижу ваши глаза и на сердце тепло. Этот вечер чудесный, мне очень легко. И от этого мне на душе хорошо. Я люблю вас, друзья, очень всех горячо. И от этого мне на душе хорошо. Я люблю вас, друзья, очень всех горячо. Спасибо. Песни и музыка моя авторская. А я хочу пригласить Олега Михайловича. Пожалуйста, Олег Михайлович. Ну, мӗнех, эпӗ ӗнтӗ май пур чух кӑшкӑна хамӑр организаци пирки каласа парасшӑн. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сувар пӗрлешӗвӗн те 1992 ҫултанпа йӗркеленнӗ Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле. Вӑл шутлӑ эпир халь миҫере. Эпӗ ӑна хӑй вӑхӑтӗнче йӗркелесе яракансем пулнӑ ӗнтӗ, хальхи вӑхӑтра унӑн хисеплӗ элтеперӗ. Пирӗн организацине чӑн малтанах чӑваш чӗлхине юратакан, хисеплекен, пирӗн йӑла-йӗркене тӗпчекен тата ӑна хӑйӗн пурнӑҫӗнче тытса пыракан, эрех-сӑрапа иртӗнмен ҫакӑн пек чӑваш ҫамрӑкӗсем кӗреҫҫӗ. Унсӑрӑн пуҫне ку кӑна пире валли сахал. Пирӗн организацине кӗрекенсем тата ятарлӑ чӑвашла ят йышӑнмалла. Ҫак ята эпир ӑна кашни ҫулах чун-чӗрев тетпӗр ӗнтӗ. Ӗлӗкхи-авалхи чӑваш халӑхӗпе ҫыхӑннӑ вырӑнсене эпир ҫӳретпӗр. Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ тӑрӑх Алтая, Дагестана ҫитсе ҫавӑнта эпир ӗлӗкхи вырӑнсене ҫитсе юпа лартатпӑр асӑнмалӑх, ҫӑлкуҫсене пура лартатпӑр. Сӑмах май каласан, ҫак ҫулсенчен эпир 25 ҫул хушши ҫӳренӗ те эпир ҫак пӑлхарсем тӑрӑх. Эпир Пӳлерте, Сӑварта, Пӑлхарта, Ухинкелте, Муром хулашӗнче, Кӑнна Кушкинче, Элшел хулинче асӑнмалӑх чӑваш юписем лартса хӑварнӑ. Унта енчен те халиччен ҫынсем килнӗ пулсан паллӑ мар, мӗн япали кунта ҫалаҫҫӗ. Унта ур-ур, вырӑн ҫук. Эпир унта паллӑ туса ҫанта хамӑр укҫапа, хамӑр кайса лартатпӑр юпасем. Тата тепӗр ырӑ ӗҫ пирки каласа парасшӑн. Силпи аллейине пурте пӗлетпӗр ҫалаҫҫӗ. Константин Васильевич Иванов поэмине вуламан чӑваш ҫуккӑ та пуль. Вӑл ӗнтӗ Нарспи поэма пире хальхи халӑх тунӑ тӗрӗссипе каласан. Енчен те Атнер Петрович Хусанкай калашне Нарспи поэма пулман пулсан, тен, эпир пачах урӑхла халӑх пулнӑ пулӑттӑмӑрччӗ. Эп каламастӑп, усалтӑрах-и е ырӑрах, анчах та кун пек мар, урӑхларах пулма пултарнӑ. Мӗншӗн тесен кашни чӑваш чунӗ ҫав Нарспи поэма урлӑ ҫунса тухса тасалнӑ пирӗн. Эпир йӗнӗ те, савӑннӑ та, тата ҫав вырӑна ҫитсе курас тесе кашни чӑваш ӗмӗтленнӗ ӗнтӗ. А вот Силпи ялӗ хальхи вӑхӑтра вӑл пӗтнӗ ял, унта ним те ҫук, тӑрса юлман. Урам вырӑнӗсене пӗлме пулать, ҫак ӗнтӗ Тӑпсакай тӗлӗнче ӳснӗ, Тӑпсакай тӗлӗнче пулнӑ вырӑнта ӳссе ешерсе ларакан вӗлтӗренсем тӑрӑх кӑна пӗлме пулать. Тахҫан Нарспи тата ытти чӑваш пикисем шыв ӑсма аннӑ ҫӑлкуҫсем типсе шурлӑхланса кайнӑччӗ. Ҫавӑнпа та эпир унта икӗ шурлӑхне шыраса тупса, ӑна шурлӑхран тасатса, чулсенче тасатса ҫавӑнта пура лартрӑмӑр. Халь унта вӑл ҫӑлкуҫсем татах ӗлӗкхи пекех шӑнкӑртатса тӑраҫҫӗ. Унта ансан хуть те кам та шыв ӑсса илсе ӗҫме пултарать. Тата ял вырӑнӗ паллӑ пултӑр тесе Дмитрий Мадуров пире юпа касса пачӗ, эпир вара ҫак Силпи тесе тем пысӑкӑш чӑвашла юпа лартрӑмӑр. Ҫак юпа айне вара 22-мӗш ӗмӗрти чӑваш ҫамрӑкӗсене чӗнсе каланине ҫыртӑмӑр. Пирӗн шутпа 22-мӗш ӗмӗрте те, 23-мӗш ӗмӗрте те нихӑҫан та чӑваш халӑхӗ пӗтмест, эпир яланах пулатпӑр. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет. Кӑҫал мӗншӗн пӗлтӗр тӗнче пӗтмерӗ астӑватра? Тӗнче пӗтет, тӗнче пӗтет теҫҫӗ. Тӗнче пӗтмерӗ мӗншӗн? Мӗншӗн тесен чӑваш пӗтмерӗ. Чӑваш пур чух хӑрама кирлӗ мар, тӗнче пӗтмест. Саха шӑхаль нерсене. Тепӗр черетлӗ юрӑна манӑн ҫак залра кӑвак куҫлӑ хӗрсем каччӑсем пур-ши? Пур-и апла пулсан ҫак тепӗр юрӑ парне сире валли юрӑ ячӗ кӑвак куҫсем манпа пӗрле юрлатӑр карӑмар. Алӑсем пуҫтарса илтместпӗр. Вот ҫапла. Яланах санпа пӗрле пулаттӑм, Чунӑм параттӑм пӗр сана. Папӑшка ҫӳҫӗнчен ачашлаттӑм, Ан кӳрентерччӗ тусӑм мана. Нихӑҫантан ман эсӗ мана. Анчах пурнӑҫ пӗр пек илтмӗ-ҫке, телей килет пӑрахса каять. Урӑх хӗрпе утса пыратӑн, ҫул хурланать, чӗрем ҫунать. Кӑвак куҫсем илетеҫҫӗ чуна, ӑшӑ кулӑ ҫемҫетет кӑмӑла. Тусӑмҫӑм, юрататӑп сана, нихӑҫан та ан ман эсӗ мана. Кӑвак куҫсем илетеҫҫӗ чуна, ӑшӑ кулӑ ҫемҫетет кӑмӑла. Тусӑмҫӑм, юрататӑп сана, нихӑҫан та ан ман эсӗ мана. Мӗншӗн тусӑм ун пек эс хӑтлантӑн, ма тытмарӑн сӑмахна? Тупнӑ телее эс ҫухатрӑн, манаймастӑп-ҫке тусӑм сана. Кӑвак куҫсем илетеҫҫӗ чуна, ӑшӑ кулӑ ҫемҫетет кӑмӑла. Тусӑмҫӑм, юрататӑп сана, нихӑҫан та ан ман эсӗ мана. Кӑвак куҫсем илетеҫҫӗ чуна, ӑшӑ кулӑ ҫемҫетет кӑмӑла. Тусӑмҫӑм, юрататӑп сана, нихӑҫан та ан ман эсӗ мана. Кӑвак куҫсем илетеҫҫӗ чуна, ӑшӑ кулӑ ҫемҫетет кӑмӑла. Тусӑмҫӑм, юрататӑп сана, нихӑҫан та ан ман эсӗ мана. Кӑвак куҫсем илетеҫҫӗ чуна, ӑшӑ кулӑ ҫемҫетет кӑмӑла. Тусӑмҫӑм, юрататӑп сана, нихӑҫан та ан ман эсӗ мана. Нихӑҫан та ан ман эсӗ мана, нихӑҫан та ан ман эсӗ мана. Тавтапуҫ кӑвак куҫсем сире валли пулчӗ ку. Ну, манех тепӗр черетлӗ юрӑ парни, юрӑ ячӗ юратӑр. Тархасшӑн. Пур-ши ҫутӑ уйӑх ҫӳллӗ тӳпере, пур-ши юрату вӑл ҫакӑ тӗнчере? Аллисем, оп-оп-опа, вот ҫапла. Ача чухне асӑрхарӑн мана, ялан ыйтаттӑн килетӗп тама. Чӗрене илтсе сӑмахпа, шак туртӑнаттӑм чуп тума. Нумайшӑ килӗ чӗрчен чӗрене, савнӑ ҫын сӑмахне ӗненме. Анчах та темшӗн телей чӗлхине эс парнелерӗн теприне. Телей сунатӑп сире, юрату пултӑр сирӗнпе, юратӑр пӗр-пӗрне, яла пулсама чӗмӗрле. Иртне суран ыратнине манса, сана калатӑп пыр сунса, яланлӑха мана тӑрӑш манма, улталама эсӗ чӗн хӑвна, телей сунатӑп сире. хӑвӑр юратӑва, мӗншӗн тесен пирӗн тӗнче юрату ҫинче тытӑнса тӑрать ҫапла-и? Апла пулсан упрасчӗ пирӗн хамӑр юратӑва. Тавах. Тавтапуҫ Мартин. Агах писем. Аташма пуҫларӑм ятсемпе те каҫарӑр. Ӗнтӗ паҫӑр калама пуҫларӑм. Пирӗн организацине кӗрес текенсем чӑвашла ят йышӑнмалла терӗм. Анчах та ятана калӑпрах сӗтел хушшинче е урамра та пулса атя-ха ҫакӑн пек ят йышӑнас мар. Эпир ӑна ҫак чун-чӗрӗве кайсан ӗлӗкхи авалхи вырӑнта е Пӳлерте, е пӗлтӗр эпир пулнӑ Алтайра, е виҫӗм ҫул эпир пулнӑ Каҫпи Енскинче Дагестанра, ҫавӑнта вара ваттисен умӗнче тупа туса ҫӑкӑрпа ҫӗр умӗнче хамӑн пурнӑҫа малашлӑхне чӑвашлӑхпа ҫыхӑнтарать тесе ваттисенче ирӗк ыйтса вара чӑвашла ят йышӑнаҫҫӗ. Сӑмах май каласан, пирӗнпе пӗрле ҫамрӑксем кӑна мар, тата пиҫсе ҫитнӗ калӑпӑр ӗнтӗ, ура ҫинче ҫирӗп тӑракан ҫынсем те пырса чӑвашла ят йышӑнаҫҫӗ. Эсир те хутшӑнма пултаратӑр. Сӑмах май, эпир кӑҫал каятпӑр Дагестана. Унта эсир пӗлетӗр, ӗлӗкхи авалхи пирӗн Сӑвар патшалӑхӗ пулнӑ. Эпир ҫавӑнтан Дербентран пуҫласа Атӑл таранах пирӗн ҫӗрсем пулнӑ. Халь те унта чӑвашла вырӑнсем нумай. Сӑмах май, пӗр питӗ вӑйлӑ сӑрт ту халь те Чӑнкӑ тау теҫҫӗ, Чӑнкӑ ту чӑвашлах тӑрать. Каспи пирки те мӗн каласшӑн. Сӑмахран, Каспи тинӗсне вырӑнта пурӑнакан пӗтӗм халӑх Кам вот йӗри-тавра, Каспи тинӗс йӗри-тавра пурӑнаҫҫӗ. Казахсем, туркменсем, Дагестанра унта вуншар-вуншар халӑх, Иран халӑхӗ, калмӑксем, ногайсем, ну пурте ӑна калаҫҫӗ вӗсем Хазар тинӗсӗ тесе калаҫҫӗ. Хазарский тинӗс теҫҫӗ. Вырӑссем ҫав тинӗсе сӗм авалтан хӑйӗн каланӑ Хвалынское море тесе каланӑ. А карта ҫинче чӑвашла Каҫпи. Вот пирӗн эпир тахҫан пирӗн асаттесем панӑ тинӗс чӑваш ячӗ тӑрса юлнӑ ӗмӗрлӗхе карта ҫине. Эпир нахӑрса кайнӑ Каспийские, Каспийский те пыра шухӑшласа пӑхмалла. Мӗншӗн чӑвашла? Пурте ӗҫке калаҫҫӗ урӑхла, а карта ҫинче эпир ӗмӗр авал пурӑннӑ чухне парса хӑварнӑ ят халь те тӑрса юлнӑ Каҫпи. Ҫавӑн пек вырӑнсем унта питӗ нумай. Вот халь тухакан Надежда Заводского та эпир ӗнер ӗнтӗ ҫурҫӗр ҫитес умӗн тухрӑмӑр Шупашкартан 11 ҫулра. Паян иртсен килме пӗлетӗр ӗнтӗ Шупашкартан Мускава килме ҫулӗ хӑвӑрт пулмасть тата ҫӗрле. Тата ҫул ҫинче пӗлетӗр хӑвӑра кунта тӑраҫҫӗ погонлисем сыхласа пире. Вот ирӗксӗрех мар ӗнтӗ савӑнсах калаҫса пыратпӑр эпир Заводского мӗншӗн тесен кашни чӑваш ман шутпа унпа пӗрле калаҫас килет. Вӑл тӗлӗнмелле тавракурӑмлӑ, тарӑн тавракурӑмлӑ этем, ҫын, хӗрарӑм. Вӑл, калӑпӑр, сӑвӑсемпе, калӑпӑр, кӗвӗсемсӗр пуҫне тата хӑйне евӗрлӗ юмӑҫ. Вот кирлӗ пулсан вӑл эсир патне пырӑр, вӑл сире нумай чиртен тата кӑшпӗрмесенчен каласа пама пултарать. Вот вӑл та вара калать, эп кӑҫал тет сирӗнпе пырап тет, Каҫпи тинӗс хӗррине тет, вара унта тет, чӑвашла ят илеп тет. Ятне те эпир ӑна шутларӑмӑр та Эмине ят парасшӑн. Мӗншӗн тесен Эмине вӑл ӗлӗкхи авалхи пирӗн юрӑҫ кӗвӗ хураканни, ун юррисем нумай аталаннӑ, халӑх ӑна ҫухатман, халӑх халь те юрлать. Ҫавӑнпа та нумай-нумай сӑвӑҫсемпе кӗвӗҫсене вӑл халь те хавхалантарса тӑрать Эмине. Эпӗ тенкӗш маларах васкаса та пуль, халь сирӗн умма чӗнетӗп Эминене, тархасшӑн, Эмине Заводского. Дагестанра параҫҫӗ мана ку ята. Кунта эпӗ Надежда Шанчӑк. Ҫавӑнпа та сире эпӗ каллех телей сунатӑп. Тепӗр илемлӗ юрӑ сире эпӗ вырӑсла ӗнтӗ парнелесшӗн. Ҫакӑнта килнӗ ҫынсене пурне те сире вӑтӑрта та хӗрӗхре те, аллӑна ҫитсессӗн те, утмӑла ҫитсессӗн те, ҫитмӗле ҫитсен те хӑвӑр мӑшӑрсене пӗр-пӗрне каламалла пултӑр. Милый мой, милый мой, дорогой, благодарна я тебе, что ты со мной. Карабари? Ташлабари? На вальс. Я проснулась рано утром, часиков пять, мне исполнилось сегодня. Таю я от поцелуя супруга своего. На столе стоит букет, подарок от него. Милый мой, милый мой, дорогой, благодарна я тебе, что ты со мной. Милый мой, милый мой, родной, очень-очень повезло мне с тобой. Милый мой, милый мой, дорогой, благодарна я тебе, что ты со мной. Милый мой, милый мой, родной, очень-очень повезло мне с тобой. За столом сидят коллеги, все мои друзья. Всем спасибо мы желаем, много мы добра. Мы вас любим, правда, милые, обожаем всех. Вы сегодня рядом с нами, я счастлива вдвойне. Милый мой, милый мой, дорогой, благодарна я тебе, что ты со мной. Милый мой, милый мой, родной, очень-очень повезло мне с тобой. Милый мой, милый мой, дорогой, благодарна я тебе, что ты со мной. Милый мой, милый мой, родной, очень-очень повезло мне с тобой. Собрались мои подруги, близкая родня, рядом ты и наши дети. Живу я вас любя, принимаю поздравления, пожелания детей, а в любви большое признание слышу каждый день. Милый мой, милый мой, дорогой, благодарна я тебе, что ты со мной. Милый мой, милый мой, родной, очень-очень повезло мне с тобой. Милый мой, милый мой, дорогой, благодарна я тебе, что ты со мной. Милый мой, милый мой, родной, очень-очень повезло мне с тобой. Милый мой, милый мой, дорогой, милый мой, милый мой, родной, очень милый мой, милый мой, дорогой, милый мой, милый мой, родной, очень-очень повезло мне с тобой. Очень-очень повезло мне с тобой. Молодцы! Скажи. Ну, тепӗр илемле тата малалла карамар тепӗр илемле юрӑ пурнӑҫ иккӗ килмест. Ҫавӑнпа та ҫак пурнӑҫра илемлӗ пурӑнса ирттересчӗ. Пирӗн чӑваш Сашшине ҫак илемлӗхе кӑтартас тесе тӑрӑшса, паллах, татах та татах тӗлпулусем туса, паллах, эпир ӑна пулӑшатпӑр. Тӗрӗс ведь? Малалла, карамар. Ялталаным саланса, йышӑнман ӑшӑ салама. Ҫул хыҫҫӑн ҫул юлать хыҫа, умра малта телей кӑна. Ҫулталӑкра пӗртен-пӗр кун, ҫуралнӑ кун телейлӗ кун. Телейлӗ пул, выля та кул, шӑп та виҫҫӗр 65 кун. Телейлӗ пул, выля та кул, шӑп та виҫҫӗр 65 кун. Илемлӗ ҫутӑ тӗнчене пӳрне пулсан пире килме. Мал пурӑнас мар савӑнса, пӗрне-пӗри сума суса. Ҫулталӑкра пӗртен-пӗр кун, ҫуралнӑ кун телейлӗ кун. Телейлӗ пул, выля та кул, шӑп та виҫҫӗр 65 кун. Телейлӗ пул, выля та кул, шӑп та виҫҫӗр 65 кун. Чечек евӗр сӑн-сӑвӑту ан сӳнтер нихӑҫан та сан. Вӑрҫи чӗри пек юрату хӑват парса тӑтӑр ялан. Ҫулталӑкра пӗртен-пӗр кун, ҫуралнӑ кун телейлӗ кун. Телейлӗ пул, выля та кул, шӑп та виҫҫӗр 65 кун. Телейлӗ пул, выля та кул, шӑп та виҫҫӗр 65 кун. Паян пӗрле тӑванусем, хӑвӑн юратнӑ ҫыннусем. Ҫӗклер пӗрле тулли черкке, телейӳ пытӑр ӗмӗре. Ҫулталӑкра пӗртен-пӗр кун, ҫуралнӑ кун телейлӗ кун. Телейлӗ пул, выля та кул, шӑп та виҫҫӗр 65 кун. Телейлӗ пул, выля та кул, шӑп та виҫҫӗр 65 кун. Шӑп та виҫҫӗр 65 кун. Спасибо. Тавтапуҫ. Тӑвансем, чӑвашсем, вот хай каларӗҫ ӗнтӗ ҫӗнӗ уйӑх, уйӑх тесе. А вот тулли уйӑх чухне уйӑх ҫине пӑхсан эсир мӗскер куратӑр унта? Кам та пулин кӗвентеллӗ хӗр курать-и? Вот, вот, кӗвентеллӗ хӗр. Эп ҫав халь кӗвентеллӗ хӗр пирки каласа парасшӑн. Хӑйне евӗрлӗ мӗн халап темелле пулнине легенда теҫҫӗ. Ӗлӗк-авал пирӗн чӑвашсем тӗлӗнмелле вӑйлӑ, хӑватлӑ халӑх пулнӑ чухне пирӗн ҫӗршыв ҫине тӑшмансем тапӑнса килеҫҫӗ иккен. Тӑшманӗсем питӗ хӑватлӑ пулнӑ иккен. Чӑвашӗсенчен чылай йышлӑрах пулнӑ, анчах та ниепле те чӑвашсем ҫӗнтереймеҫҫӗ. Ҫапӑҫаҫ, ҫапӑҫаҫ, но ҫӗнтермелле пек ҫӗнтереймест. Вара унта кайнипе ҫавӑсен пуҫлӑхӗ калать, кунта ӳкет темскер чӑвашсен темле вӑрттӑнлӑх пур пуль тет. Ҫав вӑрттӑнлӑхне пӗлмесӗр ҫӗнтереймепӗр ку халӑха тет. Кайса пӗлӗр-ха тет ҫав вӑрттӑнлӑха тет. Вара ӗнтӗ ҫав пек яраҫ шпионсене. Лешем каяҫ тяк ҫапӑҫу пынӑ вӑхӑтра пӗр чӑваша сӑнӑ пырса лекет, чӑваш вилет. Теприне сӑнӑ лекет, ухӑ лекет, татах вилет. Унччен те пулмасть ҫав вилнӗ чӑваш патне кӗвентепе икӗ тулли витрепе хӗр пырать те пӗр витререн сапать, теприрен сапать, вилнӗ чӑваш чӗрӗлет те тӑрать. Халь вӗсем калаҫ, вот чӑн малтан ҫак хӗре халь тытмалла, тыткӑна. Ҫав чӑвашсен вӑйне хамӑра ярса илмелле. Вара вӗсем хӗре ҫавӑрса илеҫҫӗ, Халь ку пирӗн хӗр пӑхать, ӑҫта кайса кӗмелле? Йӗри-тавра тӑшмансем. Хӑй чӗрӗ юлсан тӑшмансене чӑвашӑн вӑрттӑнлӑхӗ вӑйӗ лекет. Чӗрӗ шывпа вилӗ шыв. Вара вӑл ниҫта кайса кӗрейменнипе уйӑхран та уйӑх тархасшӑн мана ху патна ил, тӑшмансенчен ман намӑс курас марччӗ тет. Вара уйӑх ӑна хӑй патне илет, ҫавӑнтанпа ӗнтӗ вӑл кӗвентеллӗ пике, вӑл унта хушпупа, тухьяпа, тухьяпа вӑл пирӗн ҫине уйӑх ҫинчен пӑхса тӑрать. Эп ҫав уйӑха, ҫав кӗвентеллӗ хӗре тӗрлӗ ҫӗршывра пулса яланах уйӑх ҫине пӑхсан курнӑ. Эп ӑна курнӑ Турцире те, Кипрта та, Португалинче те, Болгаринче те. Кӑшта кӑна пулман, ҫӳрелле пӑхсан яланах ман ҫине пӑхса тӑрать кӗвентеллӗ хӗр. Вот ӗнтӗ ҫак калаҫҫӗ, ҫав кӗвентеллӗ хӗр хӑҫан та пулин ҫӗр ҫине анать те, вара эпир чӑвашсем татах ӗлӗкхи пекех хӑватлӑ, никам ҫӗнтереймен, пултаруллӑ, вӑйлӑ халӑх пулса каятпӑр тесе. Ҫавна ӗнтӗ. Вӑл шухӑшӗ мӗнре ӗнтӗ? Шухӑшӗ ҫакӑнта. Арҫын вӑл пирӗн чӑвашӑн нихҫан та пӗччен пулман. Арҫынпа пӗртан яланах тӑнӑ хӗрарӑм. Вӑл сухаланӑ та хӑй вӑхӑтӗнче, акнӑ та вӑл, килти пӗтӗм пучахӗ те, ҫурчӗ те, ачи те, кил хуҫалӑх ӗҫӗ пӗтӗмпех хӗрарӑм ҫинче тӑнӑ. Ун пек кӗвентеллӗ хӗрсем пирӗн кашни чӑваш хӗрарӑмӗ тесе каласан. Халь тухакан Мерчен пирки те ҫакна калама пултаратӑп. Вӑл ялта пурӑнать, унӑн хӑйӗн хуҫалӑхӗ, нумай пулмасть унӑн ӗни вӑрларӗ тейӗпӗр, икӗ ача. Вот, анчах та ун ҫине пӑхсан никам та каламасть, вӑл килте темле йывӑр ӗҫпе кашни кун ӗҫлет тесе. Вӑл кашни кун хӑйӗн шкулти ӗҫсӗр пуҫне килте хуҫалӑхпа ҫанна тавӑрса ӗҫлет. Унсӑрӑн пуҫне Хӗлхем текен вокалпа инструментальный ансамбле ҫӳрет тата икӗ фольклор коллективне ҫӳрет. Кашни каҫ унӑн е репетици, е концерт. Паян тен вӑл канма пултаратчӗ пуль, анчах та вӑл ӗнтӗ чӑваш ташшине пулӑшас тесе сирӗн пата килчӗ. Халӗ эсир ӑна тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илӗр. Мерчен, тархасшӑн. Тавтапуҫ, Олег Михайлович, ҫавӑн пек ырӑ сӑмахсем мана ятпа каланӑшӑн. Халь вара сире валли тепӗр юрӑ саламӗ «Ҫутӑр ҫумӑр, кармӑр». Иккӗмӗш ҫулта пирӗн ҫӗнтере. Чӑваш ташши! Кармӑр пурте такмаклатпӑр манпа пӗрле. Хамӑр уява малалла тӑсса манӑн сире черетлӗ юрӑ парнелес килет. Юрӑ ячӗ «Шкулти юрату». Ҫак туйӑмсене ӗнтӗ кашни ҫынах ҫак илемлӗ те ҫутӑ залра ларакан ҫынсем туйса курнӑ пуль тесе шутлатӑп. Шкулти юрату вӑл пирӗн чи таса та, чи ҫепӗҫ, чи черчен юрату туйӑмӗсем. Апла пулсан ҫак юрӑ сире валли «Шкулти юрату» тархасшӑн. Татӑп ҫулпала, эп шыратӑп пуҫпала. Чипер ҫамрӑк каччӑна, чипер ҫамрӑк каччӑна килӗшет-ҫке вӑл мана. Унпа юнашар утсан, эп ҫунат хушап ялан. Ман калас килет ӑна, ман калас килет ӑна, юрататӑп эп сана. Эп пӗлетӗп юрлама, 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 эп пӗлетӗп ташлама, ташлама, ташлама. Анчах ҫамрӑк чӗрене, анчах ҫамрӑк чӗрене пӗлеймес лӑплантарма. Эп юрлатӑп юрӑма, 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 эп ташлатӑп ташшӑма, ташшӑма, ташшӑма. Юратап тесе ӑна, юратап тесе ӑна, хӑяймастӑп калама. Юнашар паян каллех Эп пире Ҫакӑ ҫамрӑк каччӑпа, ҫакӑ ҫамрӑк каччӑпа Ӑнланмасть-ҫке вӑл мана. Мӗншӗн эс курмастӑн-ши? Мӗншӗн, мӗншӗн эс туймастӑн-ши? Манӑн ҫамрӑк чӗрене, манӑн ҫамрӑк чӗрене юрату вырнаҫнине. Эп пӗлетӗп юрлама, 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 эп пӗлетӗп ташлама, ташлама, ташлама. Анчах ҫамрӑк чӗрене, анчах ҫамрӑк чӗрене пӗлеймес лӑплантарма. Эп юрлатӑп юрӑма, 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 эп ташлатӑп ташшӑма, ташшӑма, ташшӑма. Юратап тесе ӑна, юратап тесе ӑна хӑяймастӑп калама. Айда ярапар! Оп, оп, опа! Пӗтмен ҫӗртен паян Утнӑ чух киле шкултан Тӑрса тытрӗ манран, тӑрса тытрӗ манран Ӑшшӑн пӑхрӗ куҫӑмран. Хӗрелсе вӑтаннипе Ҫӗнеймерӗм нимӗн те, нимӗн те. Тен, вӑл туйрӗ ман чӗре, тен, вӑл туйрӗ ман чӗре Уншӑн хыпса ҫуннине. Эп пӗлетӗп юрлама, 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 эп пӗлетӗп ташлама, ташлама, ташлама. Анчах ҫамрӑк чӗрене, анчах ҫамрӑк чӗрене пӗлеймес лӑплантарма. Эп юрлатӑп юрӑма, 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 эп ташлатӑп ташшӑма, ташшӑма, ташшӑма. Юратап тесе ӑна, юратап тесе ӑна хӑяймастӑп калама. Пӑхмарӑмсем, сирӗн те юрату сунатӑп сире, сирӗн пилӗке нихҫан та кулӑ ан сӳнтӗр. Упрӑр хӑвӑра, упрӑр хӑвӑр юратӑва. Сывлӑх пултӑр сире, тавтапуҫ. Матурсем сӑвас пулӑр, тырӑҫ тӑвас пулӑр, унсӑрӑн епле ҫухатар. Сывлӑх сӑвас пулӑр, тырӑҫ тӑвас пулӑр, унсӑрӑн епле ҫухатар. Телейпе ҫӳрӗр, Турӑпа тӑрар. Тайма пуҫ. Не получилось. Ну, мӗнех, ӑмсанӑр мана арҫынсем, эп мӗнле хитре пикесемпе пӗрле тӑратӑп. Ну, ман асанне калатчӗ, качака хӳри пур, япалан йӗрки пур тетчӗ. Шел пулин те ӗнтӗ пирӗн концерт программи вӗҫленчӗ. Вот тин кӑна Эмине сӑмахӗсене каларӗҫ, тӑван ҫӗршыва сума сӑвас пулать, сума сӑвас пулать, анчах мар. Сума сӑвас пулать, ырӑ ӗҫ тӑвас пулать. Вот ҫавӑнпа та эпир паян, ман шутпа, тӗлӗнмелле ырӑ ӗҫ турӑмӑр. Эпир хамӑр ирӗкпе, пире никам та хушман, хистемен, хӑваламан, приказ паман. Эпир хамӑр чӗре ыйтнипе пуҫтарӑнса пӗр чӑваш ачине пулӑшма ырӑ ӗҫ турӑмӑр. Ҫак ырӑ ӗҫшӗн Турӑ сире нумай-нумай ырлӑх патӑр хӑвӑра. Ҫапла пултӑр. Роман, я хочу выразить большую благодарность. Я на чувашском языке сказал. Всем организаторам, тебе конкретно, потому что он конкретно выступил с этой инициативой. Мне стыдно самому, честно говоря. Это мы должны были, конечно, выступить. А, вот человек неравнодушный, он обратился. Спасибо большое великому сыну армянского народа, Украинского народа. Украинского, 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 да. Извините, мне показалось, что... А не важно, важно, что мы на земле живем. Да, всем большое спасибо еще раз. Да, спасибо большое, Олег Михайлович, вам за то, что вы тоже проявили инициативу. И убавьте, пожалуйста, мой райдер. И откликнулись на этот вечер сегодняшний. Приехали ребята издалека поддержать Александра Павлова. Вот это очень важно, о чем мы всегда и говорим. Поэтому мы вам приносим очень низкий поклон от концертного танцевального клуба «Досуг», потому что я считаю, что это правильно, когда мы, люди, друг друга понимаем, поддерживаем и делаем что-то для того, чтобы было всем нам, опять же, хорошо и комфортно. И я надеюсь, что, может быть, в июне, Олег Михайлович, мы повторим такой шаг. Уже, я думаю, что нас будет больше в зале в этом, и наверху на палубе, да. И вы расскажете о прекрасном этом вечере с замечательными нашими девчонками, талантливыми, которые пели прекрасные песни, которые мы танцевали. Вот. Могу сказать, что здесь еще есть диски. Вот я вот смотрю, все забываю об этом сказать, кстати. Ребята, здесь есть диски, вот такой развал. Если кому-то что-то интересно приобрести себе в подарок или близким в подарок, вы можете подойти сюда, посмотреть и коллегу Михайловичу подойти и приобрести, еще раз хочу напомнить, в подарок. Вот. Поэтому наш вечер не заканчивается. Я вам напоминаю, что концертно-танцевальный клуб — это не просто пришли, потанцевали, посмотрели концерт и ушли домой, а мы еще танцуем, мы еще конкурсы сделаем, мы еще попоем и уйдем домой в прекрасном состоянии души. Вот, чтобы вы просто знали о том, что у нас всегда есть свободный микрофон, гитара по кругу, любой желающий из вас может спеть, потанцевать, сказать о себе, как сегодня Софья вот сказала, о своем замечательном месте, где у нее есть фазенда, будем так говорить, да, какую-то часть земли, где можно отдохнуть, приехать и рядом с морем. Это тоже немаловажно. Вот. И так что надеемся на ваше понимание, надеемся на вашу помощь. И я еще раз напоминаю, что у нас есть реквизиты Александра Павлова. Я так потихонечку пускаю по столам. Вы можете записать все эти данные, передать своим друзьям, знакомым, родственникам. Если кому-то будет что-то интересно, можете с ним связаться, можете с ним пообщаться, потому что он доступен, он в интернете, как и вот всегда бывает, можно с ним просто вживую пообщаться. Так что, пожалуйста, здесь у нас сегодня находится сестра Валентина. Валентина, можно вас тоже пригласить сюда? Валентина тоже пришла на этот вечер, и мне очень приятно, что Валентина пригласила своих друзей тоже на этот вечер. Группа поддержки со мной приехала. Да, вот, видите? Это мои подруги, сын мой приехал. Я вам очень благодарна всем. Я нашим землякам благодарна очень большое. И всем гостям очень благодарна. Спасибо им большое. Так что Наши ряды, они всегда были плотные, всегда чувствуется поддержка друг друга, плечо друг друга. И я хочу сегодня сказать вот Олегу Михайловичу, ребятам, что если у вас будет желание у нас выступать на наших площадках, мы будем рады вас видеть у нас в Москве, будем делать рекламу, говорить о вас. И единственное, что у меня к вам просьба, вы мне оставьте ваши песни, чтобы я мог их через интернет пускать, чтобы люди слушали вас и знали, кто это. Ну, как бы голоса, слова, это не менее тоже важно, потому что люди спрашивают, кто они такие, мы не знаем. И приходите, узнаете, или послушайте, узнаете, или спешитесь, узнаете, потому что, как всегда, в интернете, вы знаете, фамилия, имя легко найти. Все доступно. Ну вот, я не буду вас больше томить, уважаемые гости, уважаемые друзья, музыканты, певцы, акробаты и шуты. Ну, я выгляжу в образе, сейчас будем так говорить, акробата и шута. И организатор этого процесса. А я хочу напомнить вам, что у нас сегодня в гостях